الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Baada ya shiliya ye Qur'ani Karim, narudjo na mshiliya mheshimiwa mtukufu mudir wahe Daru Zaka. Bismillahi Rahmani Rahim. Conseiller wahe mhuu wahe daula, bwana Abdillahi Yahya Twaibu, ikao ngo ndziani tsongujo, chef de pôle religieuse, mwananyasi Docteur Burhan, secrétaire général adjoint au présidence wahe Union des Comores, préfet de centre, madhwamana walo pvanu, rangu we mwanama Abdou Djihadi, directeur wahe communication, rangu wandru ikao wawaswili pvanu wontsi pia, Ibrahima Yusuf Shinda, conseiller wahe communication, mwana Hadidja, no wadunga wontsi pia, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ositwale wa inu Daru Zaka rimparani, djeritowe ye droit ya université, yaho wana matima ikao wafwani mbaba, hau wafwani mdzadze. Unu mwaha sita rangu raniso fanya ye fikira iyo. Yapvo si usaidia, ka usaidia wana matima na wana handicapés. Riki si uwasaidia haini mwaha. Bege unu mwaha rimparani djeri saidia wana matima, wafwano wa baba, hau wafwano no wadzadze, riwanike droit université. Mana ngapvo wadja wariona, ridje ili riwasaidie. Amwamba kana inu fikira ndjema ndrondrondro, mana pvanu ngapvo wandru, hata kasina mna mwana hatru, e mwana wo mbabahe, hafiye wo barini, harumwa vedeti, sha e mwana wo ngaribiko droit, renge miadi, eka ngami pvanu. Harumwa maha miraru kamili, ngaridjo mlipviye droit, hata yatimizi licence, eka Mwenyezi Mungu apvendze, rimnike bourse. Bege inu nde fikira ya ladhimu wandru waidunge, pvanu Daru Zaka si usaidia handicapés, watsumba, matima, wandru wa paralysés, na mafundi wa mapvazio. Ngariombo Mwenyezi Mungu omwezi novembre, risaidie wana ma handicapés, wana wazalwa ma handicapés, décembre risaidie mafundi wahe mapvazio. Iyo nde barnamaji yahatru. Ngariparo wa Komoro wontsi pia wandjie harumwa e fikira inu, pvanu ngapvo wana kwahundre bac, sho kwashindwa undjie université, ebege apvo Daru Zaka ngariparo wandru wontsi pia wandjie fikira inu ba inde ya ladhimu. Nde mana ka Daru Zaka ngarisaidiao wandru wa ladhimu, pvanu ye daula ngwasaidia wandru wa hazi, ngeli wandru wa hazi, sha pvanu harumwa eni ze ndrongoo zinu pia, inu ndo wandru wa heri, walo na swadaka, walo na zaka. Ngasina mdzadze hatru, mwanamshe hatru yalo mdjini Ntsudjini, Mwenyezi Mungu nambariki nge Farantsa, nge Nice, habale zaka za hadja nizo harere Daru Zaka, hadjamba ukana, idjo kandje menge msaidio wana droit waneka wafwano wa baba, no wadzadze, pvadju Daru Zaka, rikazana kazana ta ili rifanye hafla inu. Ngariparo wandru wa Komori, riwambie ukana, inu ndzia ndjema ndrondrondro, mana pvanu zaka, inde nguzo ya rangu ya Usilamu, baada swala zaka, ebege apvo ngariparo wandru wa heri wontsi pia. Haina mndru wontsi pia yafanye ndrongoo za heri. Ba mtrume hamba ukana, حسنوا أموالكم بالزكاة. Namtwahirishe ze mali zahanyu he zaka. Yapvo ole we ulo na zwi djana, izo zwi zila 500, ye ulo na 1 million, izo zwi tsanu. Ngariparo wandru ikao ngwaona ze mali. Ngwaone mali wala wadhimu watowe zaka. Kwatsutao kwa ndrongoo harumwa hatwari ndrondrondro, mana mtrume hamba ukana, مانع الزكاة يوم القيامة في النار. Wandru ikao kwatsutowe zaka, maudusu wa kiyama ngwadjo undjia mroni. Ngarishukuru wananyasi walo Farantsa, wanashe hatru, no wananyasi walo La Réunion, no wandru wa heri ba niso elewa ze ndrongoo zinu. Pvanu ye Daru Zaka inu, inu ya uwana na umasikini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapvubwa mabeya manane, hapvubwa wandru waladhimu wasaidiwa. Pvanu inde mani ya kale wo inu, wola mdrumshe yalolwa ulo na wana, e mdrume hahe katsina hazini, katsushinda mwangalia, ye mdru undjia harumwa le beya lahe mafukara, wola mdru ufanyo hazi Alwatwani, hau ufanyo hazi Radio Ngazidja, hau e direction ya tourisme, ngulipvwa zu mfukare, na apvo ngena wana, e mdru uwo iladhimu Daru Zaka mwangalie, mana nge harumwa e fukara hau, pvanu zaka tsi mpaka handicapé, wala orphelin, sha wandru ikao rirenge. Ndo pvanu ya leo. Yapvo ola mndru tsoelewa, haono mndru wa luwatwani. Uli waziwizine, ngena wana wa ulikoni wandzo wasome. Hadja rimsaidia, yatsamba ola ngena nvu, bali nge harumwa beya, yapvo mndru ngena haki ya ladhimu asaidiwa. Pvane ma journaliste wanu, iladhimu watulwe harumwa fukarau, au masakini. Mana leo journaliste leo 24 heures ufanya hazi, yalipvwa uzu sita, yapvo iladhimu wandjie harumwa fukarau, yapvo nge nyi ma journaliste. Namsaidie fikira inu baike ikatsi, yapvo kandja fungu harumwa idari zaka. Pvenge yapvo ndo mahanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadjua ye namna ya ladhimu wandru wafanye umasikini urohe. Pvanu Umar ibn Abdul Aziz, akana zaka zahe, habale zaka, hende hanika wandru hata, akawalipvia madeni. Bahi hende hata omwisoni, akausaidia mashababi walole, na pvanu idari zaka ngaridjulwa Komori uza deni, ba ngasina harumwa wana 54, bahe 30 walolwa, na apvo ndapvo walomba hazini. Epvenge le fungu ilo ngarishukuru mwa daula, yakansongesa wana wao walola, hata rino na wadjuka ulolwa tsena kangwapve. Wo uzade warihundra si idari zaka. Aze idari zaka si idari zaho ze dola, ngaritsuko shaka fulani ulolwa, fulani, pvatsu ramba ngasi uzade. Epvenge yapvo ndo pvahanu kana idari zaka, ngasina projet. Maudu ye mashababi, ngaridjo wasaidia walole. Ngaridjo, eka, ngaridjo renge 1 million. Rinike shababi, yarenge 100,000, yanike mdrumshe abwe pvahazi, pvahe ye yarenge 100,000 yatowe mahari, yatowe mahari, yanike mdrumshe, karidjamba ngarimbesho mwafaka, wala ngarimbesho zindru, sha ngarandzo yalole rimfanyie maesha. Ba mtrume hamba kana ndola ndjema, za mahari ntsashi, epvenge yapvo ndo pvakano idari zaka, ngasina fikira ya usaidia mashababi walole, ngaridjo wasaidia. Idari zaka ngasina fikira tsena. Wanu mashababi wasoma, watsona hazi. Idari zaka, ngaridjo unika mndru 1 million 500, ende yafanye hazi, abwe hazi, ya hata harumwa maha miraru, yarengeze 1 million 500 kana urenga mba hindru. Ridje rinike mndru adje. Karidjamba ende yafanye mashuhuli. Sha rimbika ende yafanye. Pvenge projet iyo idari zaka ngasinayo. Idari zaka ngariparo wandru wahe wontsi pia. Walo Ngazidja, walo pvondze, no walo ndani kana wasaidie ze ndrongoo zinu. Pvanu rikana harumwa wana 30 wa kamili. Raru hari wasaidie. Sha ngarisaidie 20. 20 iyo ngarenga ukupve Ngazidja, sita Ndzuwani, wane Mwali, wandru warikao ngarenga wanike droit. Epvenge ribo mlango, haina mndru wahe wontsi pia. Na risaidie, risaidie wana wao, ba pvanu ngapvo wana taba kwadja hundre droit, wandru wao wadja watsaha riwasaidie, sho wandru wao ngaridjo wasaidia. Ngarandzo wandru waheri, wandru waramba ngwadjuka urisaidia, watsuwahi warisaidia, kazi yapvira. Wandru wao narisaidie, risaidie wana. Pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadjua ye namna ubinadamu uliyo, usiku ngarihundru wandru 30, wandru 40, wala wandru ikao ngwaona wana walo wawade, wala wandru watso ushinda, wala mndru ulo na wana 12, e mndrume katsi hazini, wandru wao ngwaredjei, ulele, e suala ilo lahe idari zaka, epvenge yapvo ndo pvahanu idari zaka. Ngariparo wandru wahe wontsi pia, wasaidie ze ndrongoo zinu, maudu, mndru atsikane mali yahe, ndi hatwa mndroni, hasibabu 5,000, yapvo ngodjo ona mndru ngena 3 millions, hende harenge 30,000 hahulu djimbo, harumwa ukumbi, na pvala ngwilwa 5,000 harumwa ezaka, entswararu swababa hizo apve ha Morisi. Pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana, والذين يكنزون الذهب والفضة, rwatumwe dhahabu ne fedha, ولا ينفقونها في سبيل الله, watsotowe zaka, فبشرهم بعذاب أليم, wabushiri adhabu ndziro. Pvanu ze mbwani zahundra wandru, utsohundra tajiri Komori, sho wandru wontsi pia badala pvala utosha mda, apvo ha Johannesburg, wadjirilo wambi wapvo ha New York, pvala zila 5,000, zikadjala ta, wale wambi wa ipvo ha New York. Pvenge ngariparo wa Komori wontsi pia, warambo ze ndrongoo zinu, eka leo ngotsidze mwana ho karamu, ngauna ze 2 millions, ayo ule utowa 5,000, amba ile zaka zahangu, ngedjo uka khairi, e ndola ila idje baraka, e mali idje baraka, sha ngodjo ona mndru ngena 30 millions, enda tsidzi karamu, entswararu mndru matolwa, e mwana adungwa, ila pia duke mali, bizo wakana فبشرهم بعذاب أليم. Epvenge idari zaka ngariparo hanya wandru wahe wontsi pia, wandji harumwa fikira inu, ba inu fikira nkuu nono. Pvanu mongoni mwa ze ndrongoo idari zaka ngarishukuriyao. Rangu 2023 ndina kantsi pvanu. Sija tsihundru wandru waili. Nde mwana Maidjihadi, nde mwana Mambaye. Idari zaka iko mkobani, maha mfukara kamili, ntsokani yo ndziani. Hata ndrongoo ba ola idari zaka, ola idari zaka. Ndi uweza nikane mkoba wa nsahaya, naka, ondrongoo ba ola djuhamo. Tsende hata 2013, o wakati wa mze Kililu na Mwinyi Baraka wakati yo nde nahantsiwa, Mwenyezi Mungu narehemu mze wahatru, mze fundi Twahiri, ba woyi nde mndru ya Saida zena Ngozini. Hata 2017, e mhuu wahe daula Azali Assoumani Bwana Heri, rimwandisha barua. Pvaha randisha ukana, eza kande kuzuwa rari usilamu, tsihimilia, alhamdulillahi, rimwambia ukana, ndo ka ngasina problemu, mana ye nguzo ya raru, ile fungu la raru lahe zaka, ndo ulipvwa wandru hazi, yo hamba wala mila alaiha, harambia kana tsi lirenge. Harinika subvention, ngalipvwa wandru 54. Rirenge rangu Ndzuwani, Mwali harumwa masiwa kamili. Wandru wo ngwalipvwao, ngwalipvwao, wandru wo ngwalipvwao. Ngarombo redjeze tsena, kabla zuma beza. Wandru wo ngwalipvwa haina mwezi, nde mana rilo makini, ye udjo pvehe zi udjana zahe, ngaridjo usaida ma handicapés, au ma orphelins, haini udjo pveha mba inu ngaridjo nika wenyi. Epvenge yapvo le fungu ilo, ngarishukuru mhuu wahe daula, ba harihimilia hata ze ndrongoo ziwaswili pvanu, yapvo tsi hale yapvo, ngamdjo isho uzale wahe Dar Zaka. Rishukuriye secrétariat général yahe gouvernement, yatrendwa ni mwananyasi Fatuhu, ba ngapvo chef pôle religieuse, Docteur Burhan, katsula we idjeriona. E secrétaire général ya gouvernement ngwao djumwa urangalia na uruzise ngamfanyao. Hata ze ndrongoo zinu, waelewe risala yahe mhuu wahe daula, mana pvanu Azali Assoumani Bwana Heri, hahundru bahati, wadja maraisi mendji pvanu, sha kwadjaangalia nguzo ya raru ya usilamu inu, sha Azali Assoumani, haridungu pvanu hata isa ikantsi, wandru walo pvondze, no ndani, ngwaridungao, ngasina wandru walo Afghanistan, ngapvo wandru walo Yemeni, wandru waontsi pia ngwao djumwa uripara hayina usiku. Kana namrisaidie, pvanu wa Afrika na risari wandru wa mbinguni. Ngwaripara haina wakati Dar Zaka namrisaidie. Ngasina wana kadha na djao. Yo nde namna pvali Dar Zaka ya hundra. Pvenge yapvo Dar Zaka, ngarishukuru wandru wasaidia wo ze ndrongoo zinu. Riombe Mwenyezi Mungu, ye mhuu wahe daula tsi hale pvanu, ribwe bureau régional ya Ndzuwani na Mwali. Pvanu mhuu wahe daula hahundru bahati, mana pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtrume hamba ukana usilamu, ze nguzo za usilamu zo ntsanu, bahi ya raru, kaidjuwazilwa, sha idja haikantsi, pvenge hahundru bahati, mana ile mbohe ntsi nguzo ya raru ya usilamu. Baada université, yapvo nde Dar Zaka, sha mi ngambo ukana, baada Dar Zaka, yo nde université, mana Mwenyezi Mungu hamba ukana, والذين يكنزون الذهب والفضة, watumwe dhahabu ne fedha, watso utowa zaka na wabishira adhabu ndziro. Wandru wa Komori rika harumwa adhabu ndziro, sha alhamdulillah, hapvaha inu rilawa harumwa adhabu ndziro iyo, ikale o Komori ngapvo kume watowe zaka, wabaki yapvo ngwaona madhambi, sha kwadjangamia, rilawa harumwa adhabu na, pvenge yapvo ndo pvahanu, ze ndrongoo izo ngarishukuriao, haina Mkomori, wa Komori, ladhimu yashukuru ze ndrongoo izo, e mhuu wahe daula pvo yahantsi Dar Zaka, mana inu kedjakaya, rinikwa djuba tsena alwatwani. Le djuba ilo ye daula ngwadjo ulilekeza ka Mwenyezi Mungu apvendze, epvenge yapvo ngariparo haina mndru hayo ntsi pia. Yandji harumwa e fikira inu, Dar Zaka ngaridjo urenga ndro hazi. Insha Allahu, ngaridjo urenga ndro hazi, wandru wafanya finance na wandru wa formaticien pia ngaridjo urenga ka Mungu apvendze, ngaridjo endjeza. Ngaridjo bwe bureau régional ya Ndzuwani na Mwali. Tsi hali yapvo ka Mungu apvendze ngaridjo mhuu wahe daula, ze ndrongoo zinu yaziwaswilishe, opvahanu yazihantsi. Ngarishukuriao ze média. Rishukuru mwananyasi Naibu Mufti Ali Hassani, ba ze ndrongoo zinu hazidungu ndrongoo, rishukuru ambassade ya Arabie Saoudite, rishukuru ambassade ya Imarati, wandru wao ze ndrongoo zinu ngwazidungao, rishukuru wa Komori walo Farantsa, no walo La Réunion, ne ze média zontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa shukran. Naam, mshiliya ze shukra muhimu zahe mudiri wahe Dar Zaka, na yapvo ngaridjo stahamiliya hau mshiliya mtukufu, ani secrétaire adjoint à la présidence, Mohamed Rachid. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، kwezi conseiller wahe mhuu wahe daula, kwezi bwana directeur ne membre wahe Dar Zaka, watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inu furaha, pvo radja sontsi pia, radja risherehiyo ye nguzo ya raru, djehali ye dhwamana jimla wahe Daru Zaka yaeleza ha ufaswaha. Nge ridja pvanu sontsi pia, ridje ritsevu e Daru Zaka, na si ngari aminio ukaya inu muasasa hukao imiliwa ne daula, imiliwa no wakazi wahe Komori. Djeheli zambisha pvanu ukaya e daula ngiyo na funvu pvanda mwana harumwa ze ndrongoo zinu, izo tsi nyindji. Hauka iyo nde nguzo ya raru yahe dini. Na si mesilamu, idhan yapvo zirende hazo farudhwi, ye daula imiliye, djeheli zaoneswa pvanu, haukaya ye bwana directeur yakauzeleza pvanu, hazeleza ha undro, hazeleza upande wahe daula, ndo upande wahe wakazi wa Komori, ndo upande waho wontsi pia. Nge tsina ukamule, harumwa nukutwa iyo, ngamtsanganyiho mi naye, ripare. Wakomori wontsi pia walamuhe, à partir yahe majournaliste pvokao, mengoni mwa wandru watsambazao ze ndrongoo zinu, ili wanadamu walo hule no walo karibu welewe ye nguzo ya raru yahe dini pvokao yo faida yahatru duniani na akhira. Nge ndjema pvanu niwashelee marahaba, sha tsi pvanu niendjeze owakaurongowa ili watsantsauwe, ili watsambaze efikira nkuu oharumwa ze ndrongoo zinu. Watsondasi ni ndziro djina, womtsambaze ze ndrongoo zinu hakuu hakuu. Sha sisi ri washindi, hauka ndo binadamu ndo wawambia wafanye ze ndrongoo zinu. Na sisi ngarizifanyao ha imani, ukaya inde dini Mwenyezi Mungu yarereyayo, Mtrume yarambia rizifanye, ili maudu ntsu ya kiyama, rihundre faida ya duniani na akhira. Enge hautimizi omlongo wangu pvanu, ndo ukaya e daula ihimilia, hauka ihimilia owandrwazi wahe e Daru Zaka wendjeze, yo montsi, imilia, e daula imilia itsahe pvahanu ze ndrongoo zinu zifanyishihe kirasmi, sawa ne majumba ya daula yalo montsi dju, itekelezao ze mahambu zahao, yo mbili. E ya raru ndo utsambaza ze ndrongoo zinu zikena sharia za ubakisha, ili Mkomori atsikena taradudi o wakati yadjo tekeleza e fardhu yahe ya mali, djeheli Mwenyezi Mungu yamfarudhishayo, ike ngeniko wandru watsaulwa wendese ze ndrongoo izo, ba iyo nde amani ya ukaya ze ndrongoo zinu zikena ndzitso yahe daula, zirasimishihe harumwa e daula, izo ili ze ndrongoo zo pia zende ha wasitwa ne dini yahatru. Idhan, ngamkazo kifu pvanu, hawashilia marahaba Wakomori wontsi pia, waihimilia ze ndrongoo zinu, e wahandani ne raisi wahe daula. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, ha mwiso, narudi humshilia Mheshimiwa Conseiller du Président de l'Union des Comores, chargé des Affaires Islamiques, Abdillahi Yahya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mtukufu dhwamana jimla wahe Daru Zaka, na ne ekipu yahe wontsi pia, heze daraja ntukufu zahao. Mtukufu mwandzishi wa pvili waho présidence, nano wangu mfano na weradi wana mjabani, na sirikali wontsi pia, heze daraja ntukufu zahanyu mafundi, nano wangu wahusushiwa ne hafla inu, wadjao pvanu leo wainkiwa bodjo pvanu. Ni haina wandru waridungao, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ndo kutsaha samaha, na retard namfanya, au le mubwa la retard nalifanya, au kama mdjuwa ukaya, ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا. Mwanadamu ye ulala na barnamaji, sha mndru kadja kwele udjuwe barnamaji ya Mwenyezi Mungu sha tsi ndawe. Naam, rilala ne fikira, uka ngaridjo udja pvanu, wakati raparo. Sha ما كل ما يتمناه المرء يدركه، تجري الرياح ما لا تشتهي السفن. Mwanadamu hamba mwandzo nipveni fanye djau, sha, udjidwani zindro djine. Apvenge, sontsi pia, ngaritarumlao ne kudura, apvo nitsaho samaha, retard naifanya. Ngamdjuwe ke tsi sifa yahangu, haswa ndo dahoni hunu, wakati kwara nitekeleze wakati na. Naam. Ze habari zahe Daru Zaka, mfikiri ka zo ghani ani taarifu. Hani mndru ngudjuo, ye roli muhimu yahe Daru Zaka, ye mwanama pvanu, haeleza pvanu ndrongoo ndro, hakuu. Sha ngamdjuwa ukaya, hama ne namna mwaonesiwa pvanu, ukaya, zindrongoo ikao mhuu wahe daula, nguzi aidi, nguzi wafiki, al-Imam Uthman Ghazali, حفظه الله تعالى وشفاه الله. Haina ndrongoo za kheri, haswa ni za husu zaka zinu, ngamdjuwa ukaya, ye uzi aidi, ye uzi soutenir. Haza dalili zindji ikao, haina usiku radja pvanu harumwa shughuli, ye mhuu wahe Daru Zaka ye uzeleza. Na nasi warumishi wa sirikali karidja pvanu, si uzeleza. Za habari ndri ni ramba ukaya mhuu wahe daula ye uhumilia no pvanu le zinu. Nyontsi pia ngamdjuwao ye namna yahahe, ne zindrongoo za kheri zinu zontsi pia. Sha mi tsikandza nieleze leo. Siku wakati kazidja pvanu, mi honise Daru Zaka yatrendela ni ye mhuu wahayo, al-Ustadh Ali Bey, Ali Mdohoma. Ne ze jitihadi ikao nguzifanyo, ngamdjuwao ukaya inu ika kedja kaya. Sha بفضل الله, thumma na jitihadi yahahe, haina mndru nguono uradje namna Daru Zaka yaradjiha hata upvahani ya waswili. Leo ndo hazi mengo mingapvi, tsi wangapvi, mengo mingapvi. Yapvo iyo بفضل الله, thumma na jitihadi yahahe ikao ifanya. Ze relations zahahe, ndaye ne daula, swafi. Haufikiri Daru Zaka. Yapvo ngaonesao ye ankili yahahe, ngaonesao izo yafanyao. Haina usiku yo ripara pvanu, hasibabu shughuli tafauti, hama lezi. Apvenge izo tsizamba hale, wana matule pvanu tsena wazamba, sha mwandzo nieleze nukta titi, au mahsusu. Ika mndru aishiya Daru Zaka, eshikomoro tsofikira mbe sali ni djumba la wanu, ngala masikini basi. Mwandzo nambe tsi djao, mwandzo riradjise. Emaoni, enamna aya kauvungwe zaka, namna hamba. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب ani, hata he mabia manane yavumbulwa pvala. Mabia manane yavumbulwa harumwa surati Tauba yahusu zaka. Mabia manane, ndo wambwa waninkiwa. Basi yapvo, wadjo unda kapvo, basi na masikini na fukara ndo wavumbulwa apvo. Sha eka mndru aishiya Daru Zaka utsofikiri efasi pvala ila, wambwa ninkiwa masikini, ndatsi dja. Narelewana. Enge tsidjiuzisa leo, ka eshughuli ya leo, e Daru Zaka nge nkowa muhindi, nge nkowa masikini, la, tsi djao. Waka wadjo watowe fourniture ya masioni, wautsi masikini, sha e Daru Zaka iyo no kayo roli yahayo, hoka yangaliye wandru hama ndawo. Si udja pvanu wakati, si ukana wandru watsona wandru waume, waparo pvanu wadjwanikwa, watukuziwa pvanu, wakati wa udja, ani, kolaji wakati, ani, donc, amwandzo relewa ukaya, Daru Zaka, tsi ndo, ntsi djumba la hamba la masikini basi. Ngapvo wakati na pvanu, wazirewe, wakati udja pvanu, wakati, ani tafauti eze shughuli kama zifanyishiha pvanu. Yapvo e Daru Zaka inu iyo nge fasiriye maana he Daru Zaka, ukaya ntsi djumba la hamba la masikini basi. Yinu nakandza sontsi pia relewa. Donc, le Daru Zaka ngiyo harumwa entsi ngo yahatru sontsi pia, raushindo, rautsushinda, raulona, rautsina. Au ke ulona ngena haki yatowe yapvehe pvanu, ye utsina ngena haki yadje pvanu yadje yarenge. Donc, yapvo, nizitsanganya sontsi pia. Yinu nakandza swafi relewane. Eka relewe nukta iyo. Ukale wa mbwa uka, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. عاملين عليها ndo wikongo fanya hazi harumwa daula. Wakati wa Mtrume, akautowa wandru wendjia harumwa ye maduka ne matajiri, werenga, uka ila haki ya wajibu itolwa. والعاملين عليها، مؤلفة قلوبهم, wandru wasilimu nyumeni, hau wandru wandzo wasilimu, wo udjo ni kwamba heli ilize roho zahao zi. Pia tsi maskini. Hata idje hondre mndru ikao ngena dene, aladhimu yalipviwe dene, au ke dene inu nge mporoshe, oho nge mfanyo kadha. Pia tsi. Renge, ngandzo relewa sontsi pia, wa Komori, relewa e daru zaka shinu. Tswelewa kaba ngwadjuwa nge bangi bwana nke mndru maskini, la, tsi le heli basi. Apvenge watukufu Islam, ngarishukuriyao hakuu e daru zaka, ikao itrendelwa ni mwanama Alive, docteur wahayo, dhwamana wahayo, uliho ne majuhudi ya zitonga fanyishihao. Nano wandru wafanyao hazi ndawo naye. Uka, waswili ukaya apvaha haina amali. Emaana e daru zaka haina usiku tsuko ishiya wala ngwa Ufarantsa wapve hamba hindru fulani, tajiri fulani apve hamba hindru fulani, mwarabu fulani apve hamba hindru fulani. Sha ndawo ikao waono kazi hazi zahao ngwazifanyao e namna ya lazimu. Apvenge montsi amdji nasuhuka sontsi. Haina mndru, haina mndru aliyo, mndru afanye za mlazimu. Hata wobo mnashioni, wadjo unikiwa ye fournitures yaho pvanu yawo. Ngandzo udjo ka inu dene unikiwao, kapvanu maudu udjo ka uhima pvanu renge dhwamana hane, utsahe wandru pvanu udjo wani. Sheka unikiwa pvanu hende kudja irumia namna lazimu. Kudjenda wadunge masomo namna wambiwa. Kudjatekeleza, kudjatekeleza, au ufanya khiana. Apvenge, ngandzo sontsi rike madhwamana. Ra mndru yadhwaminiwa, riyadhwamini mndru, haina mndru adjuka inu dhwamana, inu deni ilo harumwa entsi ya haina mndru tsi. Wandru waka pvanu madhwamana pvanu djana, harumwa edaula, wotsi ndo walio leo, walio leo, wotsi ndo waliko kama unu, pvanu apvaha ngamdjo mrengeze, izo dhwamana zinu. Watsunge ndano roho na nyumwa hidja, zile zifurahishao, sha yeka Mungu wadjuwa zirenge, wadjuwe ukana mndru dhwamana ya daula, sha kusudi dhwamana he nafsi yaho. Apvenge, ntsuhanga niletse kwa mna yakini kwa wanama watrende pvanu, wamba pia. Sha ndo honisa ukaya, raisi wahe daula, nane sirikali yahahe, harumwa ndrongoo zahahe, na inde fasiri ya émergence. Fasiri ya émergence, ndo uka haina mndru pvahanu aliyo, bayi shilo dahoni haho. Ika hudjifanya ndo hudjitsaha, yapvo sa émergence. We, ngiandisao haina mndru na msuda unya. Ngapvo mdzima harumwa wanazioni wa kiislamu, watrenda ndo ukaya. أقيموا دولة الإسلام في نفسكم. Yani, أقيموا دولة الإسلام في نفوسكم تقيموها في أرضكم. Na haina mndru nahimise daula ya kiislamu harumwa nafsi yahahe. Eka haina mndru ahimise daula ya kiislamu harumwa nafsi yahahe, au ngedjo uhima harumwa ardhi yahahe. Fasiri ya ukaya ngetsahao, ntsaho. Sontsi pia haina mndru. Apvenge watukufu, ngarishukuriao hakuu, na umba Mwenyezi Mungu ka, eze ndrongoo ziko tola pvanu, zinikiwazo, zimfaidisheni mndru adjuwe ka inu dene. De l'université. Ya bundu mlango hutsongesa wandru ndziye, ngo dharane ngondo wasome. Kutswenda kentsi ndo connecté basi la. Ngondo wasome, ya ngondo wasome, udje uke dhwamana pvanu maudu. Etarehi ya leo ngamdjo uyeshele ya usukiye, daru zaka ya hunika, ye droit. Tsile hweshu yendzi ya himi. Apvenge, inu amana, inu amana, inu amana watukufu. Bani beshe nafsi yahaho. Omhono wahaho ngawe amana haho. Esha itswa shahaho hawe ana amana. Hata hezi ngo zaho zontsi pia. Nde mana Mungu amba, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Yani, ezi ngo zaho pia zo dhwamana nafsi yaho ngudjo uzisiwa haina shinu. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Yani, ezi ngo zaho zontsi pia. Ye hanyo yaho ngudjo uliswa gumbi maudu siku ya kiyama, kina korongowa. Ne yule irongowa leo. Sha ngudjo uliswa gumbi. Ezi ngo zaho pia haina shingo watshuka uvunguwa. Izo yahamba, nizo yafanya, no mahala ni yahenda. Ze ntiti, ze nkuu, ngazidjo urongowa. Apvenge kadhalika, leo kaudja unikwa droit pvanu, ngondo ndji likoli, ya unandzo udjuwe ka yo dene, maudu djo itowe winke wana, shewa wadjo kofa pvanu, wadjo kosoma, maudu djo itowe winke mwana haho, maudu wahakadha, ili namna hezi amana zinu, hezi dhwamana zinu. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anjouan. Anjouan. Ila, ila. Mwali. Arkam, Mwali. Zaya Ahmadi Mwali. Sharafdin Swalihi. Ngazidja. Djenje. Sharafdin. Yusuf Rukia, Ngazidja. Salimani. Yusuf Rukia, Salman Hamdi. Harmia Athumani. Harmia Athumani, Debeni. Kasim Amina. Duniani. Kasim Amina, Duniani. Zaher Mubarak Said. Mbweni Bambao. Abdou Mari. Abdou Mari Sunusi. Abdou Mari. Mustaqim Ali Twabib. Mhandani. Mhandani ya Itsandraya. Saibata Ali Said. Mboni Bambao. Mshinda Mwana Halima. Mshinda Mwana Halima. Mkunasi Yakubu. Mwanadju. Msodjo ivoshe kakatsiba, atsu mwana mangura. Anisa Ibrahim. Anisa Ibrahim. Msodjo irenga ni bali. Anisa Ibrahim. Yapvo ngari kazi yapvo ngari tupate mze hatru mufti, Sharifu Twahiri ndiye andisa ze ndrongoo zinu, ne mwanamshe hatru mdzadze wa ida.